Pamiarsa, kasumekanan krama Bali ageng pisan ri sajeroning nglaksanayang vaksinasi antuk nes panglalah pandemi COVID-19. Parindikan inucap kacihnayang malarapan panyarengan krama ritatkala anutin pamargin vaksinasi ring Bali kakantenang becik kantos mungguh wilangan pinih ageng ring nasional. Manut Komandan Korem Danrem 163 Wirasatya Brigjen TNI Husin Sagap, krama Bali madue kasumekenan sajeroning ngamargiang vaksinasi. Samian genah vaksinasi kapanggih setata kosek karauhin krama. Menawi indike puniki patut katampenin becik mangda nenten ngawinang pupulan krama turmaning patut kaselehin olih prawartaka. Kantos mangkin saking 3 yuta sasaran vaksinasi ring Bali, krama sane sampun polih vaksinasi kantos 77%. Nadosang wilangan inucap mungguh pinih ageng nasional. Asapunika taler ring wewidangan tiosan, pamargin vaksinasi kauningin kantun makatah 50%. Sane mangkin vaksinasi ring Bali sampun ngawit katujuang majeng anak alit sane mayusa 12 kantos 17 warsa. Dan Pemda untuk sama-sama, yuk kita keroyok, karena kan sasarannya populasi yang 3 juta itu 70%. Nah, astungkara dari 3 juta sasaran 70% itu sudah 77% tercapai. Jadi cukup tinggi, di Bali sangat tinggi. Kalau di daerah lain mungkin 50% aja belum. Ya, Bali astungkara, masyarakatnya antusias untuk divaksin. Dan perdana yang kita lakukan di Bali adalah vaksin kepada usia remaja. Sudah kita mulai dari tanggal 3, 4, 5, hari ini juga terus sampai vaksinnya habis. Nah, jadi usia 12 sampai usia 17 kita vaksin, hanya mungkin perlu lebih tertib lagi sehingga tidak terjadi kerumunan. Husin Sagap ngawewehin sayuwaktinnyane tata cara nyayubin angga saking panglalah COVID-19 inggih punika malarapan nyaga jarak setata nganggen masker tur nenten mapupul taler sampunang malelungan yening nenten dahat kabuatang. Ekayana miwah Agus Sudiatmika.